Imam jedno pitanje za gradonačelnika ili možda pročelnika za EU projekte. Tiče se pješačko-biciklističke staze Prtlog-Rabac. Naime, u medijima u veljači je bilo da je grad aplicirao projekt izrade projektno-tehničke dokumentacije, odnosno glavnog projekta za izradu navedene staze na Ministarstvo regionalnog razvoja i EU projekata. Pa me zanima kad se očekuju rezultati tog natječaja i eventualno početak realizacije te staze. Ne znam odgovoriti na prvi dio kada, jer nije do nas, ali evo, u razgovoru sa pročelnikom očekuje se od narednih par mjeseci, to je dosta velika aplikacija, zelena digitalna tranzicija, ali možda bolje da pojasnimo gdje smo. Kad bude, bit će 3, 4, 5 mjeseci pa ćemo znati da li smo prošli, da li nismo. Znači, u prvoj fazi već je dosta prošlo vremena, napravili smo idejni projekat koji je na kraju krajeva i predstavljen vijećnicima gradskog vijeća i u kojem je prikazano način na koji mislimo to raditi i područje zahvata. U biti znamo dobro što definira idejni projekat. Da bi napravili posao koji se zove pješačko-biciklistička staza od lokacije, točno od Maslenice, pa skroz do prve plaže u Prtlogu, da tako nazovem, do Vale, evo kako se zovu popularno, treba napraviti pravi projekat. Pravi projekat je glavni projekat koji definira zahvat na način da nakon tog projekta ekipe koje se time bave, koje budu izabrane na natječaj, mogu krenuti u zahvat. Činjenično stanje je takvo da je potrebno riješiti još neke imovinsko-pravne odnose, ali možda najbitnije od svega je da svi skupa međusobno dogovorimo i postavimo se neka pitanja. Da li smo zadovoljni s time kako danas izgleda staza? Vjerujem da ste svi bili po toj stazi i da ne možemo baš sebi dati pozitivnu ocjenu po tom pitanju. S druge strane, koliko smo spremni duboko ući u zahvat, ne mislim u smislu dužine, nego u smislu zahvata. Šta si smijemo dozvoliti da tamo napravimo poštujući okoliš, a šta ne smijemo. I treća stvar je postaviti si pitanje, koje je možda pitanje svih pitanja često, a šta ako ništa ne napravimo? Šta ako ništa ne napravimo i pustimo da bude kako je, da li je to pravi put? Ja mislim da nije, mislim da povezati Labin i Prtlog putem jedne pješačke biciklističke staze koja neće bitno utjecati na okoliš, nego će biti u skladu sa krajobraznom osnovom, u skladu sa suradnjom sa našom naturahistikom. Sve to skupa čini mi se iziskuje još dosta razgovora, ali prvi nužni korak koji nije baš onako da je jednostavan se zove novac, to je nekih 500.000 kuna. Ukoliko dobijemo na kandidaturi, idemo dalje. Vjerojatno ćemo doći do toga da nećemo raditi u komadu sve skupa jer je to vrlo veliki iznos, ali barem za početak prvu fazu od Maslenice do Vole Remac. I to je neka intencija. Kad dobijemo rezultate za par mjeseci vidjet ćemo gdje smo s time. Ukoliko dobijemo novac, idemo izradu projektne dokumentacije i nakon toga pomalo u rasprave i nadam se da ćemo dovesti cijelu tu priču u jednu situaciju koja je svima i poželjena i prihvatljiva.